Grandes artistas de la música popular argentina despidieron al enorme Chango Farías Gómez, fallecido en la mañana del miércoles por una afección pulmonar. Peteco Carabajal, con el talento que lo caracteriza, rindió tributo a su gran maestro entonando una canción de despedida y recitando un poema. Lo acompañaban Verónica Condomí y el hijo del Chango, Facundo Farías Gómez. El trato entre nosotros era así, muy simple y amigos. Bueno, yo se le he hecho escuchar con una estrofa, le había escrito una estrofa dedicada a él, y ahí había quedado la canción. Y al tiempo justo tienen el accidente, los tucutucu, que ahí he visto que andaba la hija de Ricardo y la esposa. Muere el Chango Nieto. Entonces la canción ha derivado para ese lado, para los cantores que se van. Y yo le he grabado la canción, está terminada, y hoy la estaba escuchando un poquito en mi casa y pensaba que ahora sí era íntegramente para el Chango también, esa canción. Así que la voy a cantar. Los cantores se van, pero siempre hay un cantor. Es tan triste despedir definitivo adiós. No dejes de ser changuito jamás. Celebremos el viaje y lloremos la muerte como se debe. Que el gran dolor se nos hunda en el pecho, impregnando las lágrimas y los viejos acuerdos. Lloremos por el viajero que nos deja su obra y su bandera. Brindémosle al viajero el deseo de una estrella. Adiós, Chango.